للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده، صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kwezi watukufu, ngasina furaha ya uka ngariwonao ya uka e nasru min Allah. Samahani, be réseau ikana mna taabu ntiti. Ngaromba Mwenyezi Mungu ike e victoire au nasru min Allah nge kurubiyao. Nande izo pvoko nde zipvenuhao uhusu e mafujari, eze ntsu rala nizo hudja, nizo rizikurubiyao bi idhnillahil karim. E mahadisi ya leo ngarambiao watukufu ya uka mengoni mwa ze dalilu za victoire ilo karibu, mndru rambuwa he namna wala madhwalimu waliyo. Izo mengoni mwa ze alama mndru akorambuwa ukana pvanu Mwenyezi Mungu haisa ngwendo yarinike ushindzi. E madhwalimu, mafujari warenge ntsi yahatru mateka, waisa ngwawendao no tsambaliya. Na ino daila ikbali yahe dua raka wamba ukana, اللهم اضرب الظالمين بالظالمين. Mwenyezi Mungu nadjaaliye e mafujari ne madhwalimu wao, wadjimane hawao, pvatsu rivuke ha salama sisi, randzao e amani ne kheri pvontsi dju hatru. Ngwatsatsazo, sha waisa watsambaliya djamfi ya tiho dzihoni. Ngwadjikazao hauka wala wandru wokayao, kwatsu sitehi mila, kwatsu sitehi dini, kwatsu sitehi sheo sha kibinadamu. Sha pvala haina mndru no udjufumuo, haina mndru ahantsi ya uka mimi ndo udjo désigner ni CRC, mi ndo udjo désigner ni imamu. Haina mndru yakaulinda uka Azali ngotsoka udja ya mdésigner wo uwo mndru mwendza shonga, au uka Azali ye mndru mwendza shonga. Haina mndru yakaulinda Azali yadje ya mdésigner wo mndru mwendza shonga, au uka Azali we mndru mwendza shonga. Apvo kapvatsi za saya. Kabla ya tsika angalia mbapvi, mna album woyi, o wana ze wahangu wakaunisoma miswiri, wakaunisaidia. Bahi, ntsoyona e mafundi wangu wanu pvanu. Wanu mengoni mwa wanazidjana nakauwasaidia miswiri, wana watoto warabu wanu pvo nakausoma miswiri. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ike, o wazee wafariki pvanu ike, ngwao harumwa e mbepvo. Woyi fundi Abdul Baki Mumnyuma Milima Mbadjini, woyi Ahmed Hassan Ilmali, woyi nde mwana maola ya hafa harumwa ye avion ya Yemenia. Woyi fundi wangu, fundi Hadji Djosi, ikayao nde yakaunitwaliza e shiarabu, na wanama wendji walo pvanu mwaonao. Basi, ngapvo fundi wangu tsoyi ulo pvanu, woyi ndo la ya ulwa waila mengoni mwa utungu na kanuo, uparwa fundi Athumani. Woyi nde yaralwa hitswa, woyi ndo fundi Muhammad Yusuf, fundi wangu mwikoni yakauritwaliza e balagha ne adab, basi woyi nde yakaunitwaliza e nahwi, woyi nde yaralwa hitswa ni Asumani Azali bo wa Komori. Ola Idarusi mwana mshe wa Azali, woyi nde fundi wangu yado parwa Uthman Ali, be yakaudonitwaliza e nahwi ye grammaire ya shiarabu. Woyi Sheikh Hamadi kayao ye mwitsi nkudi, wao nde ma journaliste wahuu, na wendelee wanama wendji walo yapvo. Woyi fundi wangu, shemedji wangu Ibrahim, yalawa harumwa mdji wa Nkomioni. Tsika angalia mbapvi na nostalgie, waho wanama ne mafundi watru, no wanazioni rakauwasoma, rakauwatwaliza miswiri wanu wontsi pia. Ntsoona tsieshelea fundi wangu, apvo nge tsamba na niwombe dua ba ngapvo wendji harumwa wo wafariki pvanu, Mwenyezi Mungu yamrehemu. Yadjaaliye ke ngwao harumwa e mafuko yahe mbepvo. Allahumma amin. Owafu wahatru wontsi pia. Ngarendeleao. Usiku wa leo, ngapvo video ya Comores Dunia News yafanyiwa ni mdjomba hangu wala ndungu hamba kwadjapvira shioni, nge wadje wamba kwadjasoma hindru. Sha hasubuti hamba watsike mndru msafarini, udjo rara Ikoni ha budjilo la CRC. Yapvo ilazimu rikome mbapvi, o watukufu wa Ikoni wahe parti ya CRC. Ngamdjo mtiniani mbapvi video. Woyi mdjomba hangu, eka ngapvo wandru wadungo uona, ola ndo ulo ne ezi, apvala ola mdjomba hangu. Eke katsina ezi, apvala ola tsi mdjomba hangu. Woyi mdjomba hangu, ikayao, isho raka hula no hunwa. Wo, ndo wakausisa wandru walowa na zimfiredja rohila. Apvo nge yapvo ntsina hudja, nambe kana apvo imi ntsumdjuwa widja udjao, wandru wadjomba hangu bo watukufu. Wandru wadjomba hangu. Basi mdzima haka uonesa pvanu usiku wa lelo. Ya uka pvatsike mna haramu udjo amba ngodo Ikoni harumwa budjilo la CRC Ikoni. Eizo mana kauzamba hindri. Ngaridjo mwambiyani zo, emana yakauzamba. Ilo Wakomori warambushiwa. Yadunga yapvo, ngapvo amviyo lelo tsena yo ndo kantsi, eze mpine zitsambaliya, ngaridjo mwonesani zo, nizo raka umwambiyani. O wandru watsuka udjuha, ngwaendo ze mbiyo, ngwaendo Mwali, ngwaendo Ndzuwani. Wadjuwe ya uka usiku wa lelo tsena, ridjoka o Wakomori wazunguliyao, wadjoka washipvamba. Hauka ngasina mfumo pvanu, e amviyo, endo kantsi mna amviyo, ntsudjuwa wala wa mrondo wa dahupvi. E mna amviyo uwo hende yapvo hendo tsambaliya e mpine. Itsambaliya pvo, lelo tsena, nde namna iyo amviyo yasa tsena, yende, yendo tsambaliya e mpine tsa zinu. E pvanu ngaridjoka ubaki namna inu hata ndipvo Wakomori. Namwone, mpine ya amviyo pvoko mndru adjofikiri gari laola. Ngamwonao zi hatwari zinu, zinu ndizo rimweshelezi zaoni ya ukana henye. Ezi amviyo zidjao, amviyo iko ndo kana pompi hama mba gari ya mafitse namna inu. E pvanu aviation civile, e pvanu ya Sekna, e pvanu Komeri, e mashirika ya amviyo yalo Komori. E pvanu ngamfikiri ndo konda zipvi pvanu. E pvanu zinu twabiya nda zipvi zinu. E pvanu ngamwona mpine enamna iliyo ne amviyo. Weka apvo yo keti garaji. Ngamwona utwabiya mada zinu. Nge pvanu ngamdjo pashiya mdje mwambe kana ngarandzo ranga leke ngapvo assurance kapvatsi djao. E inu amviyo nda ipvi. Amviyo mpine ya tsambaliye namna inu mi ndja paro ziona. Zinu nge zilazimu o Wakomori wapveze wadjitapili. Nge bidi Wakomori wapveze wadjitapili. Ngaridjo undjiya eka eze candidature zanyu zirefuseo. Za bwana mtru wa mwede mwalale, e ngamdjoka ufanya dje bo Wakomori. Ilo suala yabidi rilifikiri. Ilo suala yabidi rilifikiri. Hauka karina udjuwa ribaki namna inu. Sha na nimtinieni rantsi, mwishiliye mbapvi, mdjomba hangu. Izo yakauzonesa harumwa mdji wa Ikoni, mwone pare ya Ikoni, ne nyumba yahe ma Sri Lanka. Ikayao masala yazidi. Ikoni warwalwa hitswa. O wana wa Ikoni ngapvo wahafa, ngapvo warendwa zireweni ya Azali. O wana wa Ikoni kwatsuhundra madji wa hanwa. O wana wa Ikoni kwatsuhundra mwenje waona. Ya Ikoni Djabali. Wayi mdjomba hangu, eka ngapvo wandru wadungo udjikaza bahari ngwaona. Munu ngapvo maridjali wamba na urenda. Wadungo wenda ke eni ulo nezo, wala mdjomba hangu. Wala mdjomba hangu, wala dja mdungo wenda mwedji pvanu. Basi nguoneso utungu ya ukana, karitsina madji, karitsina mwenje harumwa mdji wa Ikoni. Yapvo mdru ngodo yarenge wandru yadje yafanye kampanyi ya hindri. 21, 27. Ameni mtsegezeni mwone ndro, mwishiye izo mdru ulo Ikoni yahamba. Rangu nilo na mamengo miraru hata ndje mamengo mirandaru. Sungongone para inu nini? Na inu ya procureur, hawa ha nyumba iwe. Inu ya général. Wata wapi ya banda wana zaliwa pvanu mtsunge pare. Nge inu ngatsungo ukazo projet za nabo. Ne tabu ya madji ile ma wanadamu wale Ikoni na watolwa miliari na miliari. Ne tabu ya mwenje, lona 4 jours, 5 jours, Ikoni walo hama mafukara. Bahi eka zinu ngwezo zivalide Ikoni. Amina furaha, deni sirikali djo dja yapvo, ngaridjo ibahara. Shera ili zinu ngo zinu. Niziwonao pvanu, tsina wa pardonner, hata jusqu'au bout. Zina wa partout hata jusqu'au bout, enyi mlo Komori, enyi mlo Komori pvanu. Na mtazaro wadjeni wadjo udja hunu. Na mwambiani mraba ko hao. Ba ngasina randji. Ngasina randji rihimi tifaki. Rangalio mdji unu. Obange, nyinyi, wanama, wandzani wangu mlo mabara. Ngamwendo, tsikabili le jumba ilo, hamtsasona ambavyo mndru yatsopvira unatsona mbapvi udjisa. Ilamba nyumba ilo abandonné yavuriziwa, basi mdjomba hangu wola hadjuha hamba ngwandzo yende yairengeze, yatsotamba surwa yao mdji. Epvanu kweli ngapvadjoka ubuha wandru wa Ikoni. 1952, mais moi c'est 1952. Ngapvadjoka ubuha wandru wa Ikoni. Namwishiye mbapvi pvanu. Wasubuti wambe, e CRC namdje Ikoni. Mulili wakamdja daili yo waulwao, wahafa no wafungwa. Owananyu watolwa muhazini. Mdja mnedwa sinema mtsuko dja mwatwa gap. Namwishile mbapvi pvanu randzi. Namwone pare, namwone pare ya Ikoni. Ngazidja nimwambieni uka, watsika mdjeni udjo subuti yadje Ikoni. Udjo na karwabwe. Tsiko mwahanyu piya harumwa 20. Tsione heni mwaka ubaliyo mdji, heni mwaka uyeshi. Wangu wa mandzeni baliye mbapvi, ndje none so mdji wahangu nazaliwa. Apvanu kopera owadjeni wavumbuwao, wao kwana kodjihele ha Ikoni. Wao waparwa no wa Ikoni. Voilà, bahi wa Ikoni na keti wao wadjofanya budjilo waone. Wadje wao, wafanye le budjilio, wadje waone ka wadjovuka. Ikoni wandru wao. Wandru wao walona ule sese. Na wadjofanya budjilio wawo tse bahi pvatsina mdjeni udjo wona. Yapvo ngarilindiyao, heina djanibu idjo kandza ifanye budjilio Ikoni, pvo tayari. She CRC, watsifanye mzaha. Ba ngasina utungu, ngudjo renga place ya gazo. Wallahi l'adhwim, eka wandru wa CRC wadjo hama wala uzao, wafanye budjilio hunu mdjini kukwana renga place ya gazo. Yo nde siku ndjo kutoze randji. Ze mwananyasi ngazo. Yarema, wene na shwangu wavundziwa, vundziwa. Ne sirikali ya Ngazidja. Leo Ngazidja. Izo ndrabo. Abaha, tigazo. Oyi mdjomba hangu. Oyi mdjomba hangu mbaba mdzima, mdzadze mdzima, daye na mdzadze hangu. Oyi mdjomba hangu mbaba mdzima, mdzadze mdzima, daye na mdzadze hangu. Oyo parwa mzali wa Mmada Swalihi, mdzadze hangu zawada Mmada Swalihi. Emidji yahanyu mindji yo ayizunguliya yo parwa kopera. Eze ndrongoo woyi yazamba opvanu, zinu ibidi zambwa ne mafundi. Ibidi zambwa ne mapolitiki, ukana na mwende mwa rawa mbano ngo mdjeni yo mdjini hanyu. Eka nganyina ze madjilisi ne ze twarabu, owananyanyu wadjo mdjini, watsiredjeyi na sino ziti na buhu wo wangamiya. Ngamwona uze ndrongoo yazamba opvanu. Zinu ikao ibidi zambwa ne maulama uka emwanashe wangu, emwana mwanamshe hangu, Amada Gazo wa ulo wahafu, owasa warendwa zirewe, owasa ya ila arifu wadja walatsiwa hunu. Eze ndrongoo mdjomba hangu woyi yazamba opvanu, pvanu sitsiwa na haramu, sitsiwa na mapede, sitsiwa na si bien yadjo kale, lunga djuka utereriziwa ni mndru. Mwishiya mdjomba hangu wa Algérie. Basi we ide yadunga. Karitsina rido nishwa harumwa mdji wahatru. Wandru watru kaudja wandru wari, na mdjelele budjilio la Ikoni bwe CRC. Eze ndrongoo izo zontsi piya zinu ibidi zambwa ni makadre yasoma, yalona akili, yalona eze ndrongoo piya. Sha basi. Ndo wandru tsodo rengwa wandru waoredwa mamba indri tsona mana wenda yomeya basi. Manda ya kamili, mdjibana Ikoni, wa nshida wona Azali, zo ndrongoo zao piya, ngasina mera, ngasina madepite, ngasina. Naritsike na pare, naritsike na madji, naritsike na mwenje, djo wandru wontsi piya. Sha pvanu ndirudi ridjari ralwa hitswa. Pvanu ndirudi ridjari uliliwa, owana wa Ikoni warendwa zirewe. Ha mabombo mayili ya magari. Kapvatsi mba mndru mstaarabu mwa Ikoni. Ulo daye na Azali yashinda yaonesa ukaya pvanu mi mwanadamu. Sha Azali harenge e makadre ne madokteri, ne maprofeseri, ne ma, wadungu habari makadre ne mahindri basi yawarenda mamba ili tsona mana. Ama Kleenex yafirwa mafiriri, au yapvangulwa iwe. Ama de makaratasi yapvangulwa iwe de namna Azali yasungo wazo mdji wa Ikoni, ino ne makadre ya Ikoni, ino wandru wa mwimili. Karitsina mba pare, pvanu na pvala. Woyi yenda yanuliliya fundi wangu woyi, Idarusi, hata para hata pvo mwangoni hahe. Yanuliliya fundi wangu woyi. Mnisamihi be réseau ketsi ndjema. Bahe yaniuliliya fundi wangu woyi, idarusi mwana mshe wa Azali woyi urenge mali ndja Ukomori piya, yenda zahe. Mngu yadjo mrehemu, hodjongwe. Hatsodjitsina pare randzi Moroni hata apvo mwangoni yahe mwandzaza. Ikoni tsa inu ketsina mba pare, namwishiye mdjomba hangu. Namwishiye mdjomba hangu. Namwishiye mdjomba hangu kopera, bo watukufu. Ndje mdru amba hari mdru ngurokiyo. Zinu ibidi ye madokteri, ne maministri, ne maconseiller, ne madirecteur, walo dawo na Azali. Wao ndo wabidi dja zinu, wasikini ye Ikoni. Wambe tsi djao. Iyo ndizo yaka ulazimu. Namwishiye, lidjo upveza rambe eza muhimu, e mahoza ya mndru mwikoni. Utambiho ne zidjiriyo. Sayi. Voilà, bahe wa Ikoni na ketsi wao wadjo fanya budjilio waone. Wadje wao, wafanye le budjilio, wadje waone kawa wadjo vuka. Ikoni wandru wao. Wandru wao walo na ule serse. Na wadjo fanya budjilio wao, tse bahi pvatsina mdjeni djo wona. Yapvo ngarilindiyao, heina djanibu idjo kandza ifanye budjilio Ikoni, pvo tayari. She CRC, watsifanye mzaha. Ngasina utungu, udjo renga place ya gazo. Wallahi l'azim. Eko wandru wa CRC wadjo ama wala uzao. Wafanye budjilio unu mdjini kukwana warenge place ya gazo. Yo nde siku djo kutoze raji. Ze mwananyasi ngazo. Yerema, wale na shwangu wavundziwa, vundziwa. Ne sirikali ya Ngazidja. Leo Ngazidja. Izo ndrabo. Abaha, ngashungu waziwa. Pvala zafanyiwa. Ndrabo hafu. Leo no wandru waho wa CRC. Na mtahadhari ba unu Ikoni ngasina mabanguzi. Yamba jarahatul kalbi lesa ya bura. Jeraha ya mwani ya kalawa. Ngapvo ilawawa ha uzulufu. Ngwa wafukara, ngwa mafukara, walipaushewo, watoto mazababi, waona djana na leo. Bahi, ngwadjo uferana nao leo kwa nafuya budjilio Ikoni wa. Yone miyadi hangu narenga mimi, mlolo utungu. Umwana kamdona hana kankweli kwa tufuku. Kopera, kopera, pvanu o utungu, o utungu ka ungo unu wongu, woneso pvanu, mana zitabu mana matokera, zitabu ngizo zindji, ngaridjoka zitabu ngizo zindji. Sha, tsikatsaha unike mada mbili ndraru, harumwa zitabu mshindzi kao, ngamzionao, harumwa yentsi, bali Ikoni. Iraji swafu loni yo, ngitsongeza ungeneza ungu swafu. Ani iraji djinu loni yo, monsieur, mwana ma journaliste, wallahi wangu journaliste, de pareil. Rangu nilo na maha 30 hata ndje maha 30. Sungo wone pareil ni nini? Na inu ya procureur, hawa hanyu bayi he. Inu ya général. Watawa piya wandru wana zaliwa pvanu mtsunge pare. Nde inu ngatsungo ukazo projet za ndrabo. Ne tabu ya madji ile ma wanadamu wale Ikoni na watolwa miliari na miliari. Ne tabu ya mwenje, lona 4 jours, 5 jours, Ikoni walo hama mafukara. Bahi eka zinu ngwezo zivalide Ikoni, amina furaha, deni sirikali djo udja yapvo, ngaridjo ibahara. Shera ili zinu ngo zinu. Niziwonao pvanu, tsina wa pardonner, hata jusqu'au bout. Tsina wa pardonner, hata jusqu'au bout, enyi mlo Komori, enyi mlo Komori pvanu. Na mtazaro wa djeni wadjo udja hunu. Na mwambiyani mlo bako hao. Ba ngasina ranji. Ngasina ranji rihimi tifaki. Rangalio mdji unu. Kamna urenga ntsi, muwe wandru wafu, mfunge wandru, mtowe wandru mhazini, mpvuwe mabandi wadje warehitswa wandru, wandru wa mdjini iho. Kamtsushindo wanika madji, kamtsushindo wanika mwenje. Mdje hari ngapvo voti, mdje mwende mwado para wandru kana mdje mwende mabundjiliyo. Haina mna bako hao nyi wa mezi, mna tsone enda ulilwa Ikoni hafa enda rungwa ilo. Watsike mna ngara ngara ra Ikoni, wari mwambia wana pvasaini. Baba ni sisi, no mwambia rika kapvatsi mba mlidjo rishangazi. Wo mdjomba hangu tsu, ngwambio Asumani Mkabwabwa. Mdjomba hangu tsu, simwita pva tsu Asumani Mkabwabwa. Pvanu nganyama si wana haramu, au si wana mapete, raba. Manjeni. Omdji kudja tapare, kudja ta madji, kudja ta, ikaya bunge kudja mdjini katika kudja rifanya. Emanda ho ihisa bo daba la madzi. Urudi hudja huri hitswa tsena. Kudja fanya mahakama. Nge pvanu ngamandza tsi rudo mfariani shao. Ola kadja soma hindru, ola mdjomba, ola kadja nda shioni nge adjamba kadja soma, ola mdjomba hangu, ola tsoka djuma uwa mbasi na mapvanga nyile na bwere. Ola, oyi mdjomba hangu, wallahi, mdzadze mdzima, mbaba mdzima, daye na mdzadze hangu. Sha we tsi mna haramu. Nde ukana ngwe tshika udjadja kena harara pvanu, ngudjonesa kwa, eza bari madja mwani uliona shi wangu. Eza bari madja mtsukoro na pvanu. Balak, arenge telefoni, hendo andza ya itafanya. Inu yona mana hindri, telefoni ino na ntsu nne, ntsu ntsanu, itso, ya tsu charge wa, kapvatsi mwendje. Halafu yangu kapvatsi kwa ubuha wa mezi, au kawanu wa mezi wanu. Pvanu kapvatsi mtimizi 10, mtimizi 20. Bo Dahala, bo Athumani Bome, bo Maisa, bo Mohamed Abdou Mbeshe, bo Felix, bo Athumani Abdou Sala, bo Mohamed Sulaisila. E pvanu nyontsi pia kapvatsi mba mndru Azali ya mwaza ukawi mwanadamu pvanu. Kapvatsi mba mndru Azali ya mwaza ukawi mwanadamu. Kamtsina mba madjo mdjini hanyu Ikoni. Kamtsina mba mwendjo mdjini hanyu Ikoni. Kamtsina mba paro mdjini hanyu Ikoni. Owana hanyu watolwa mwazino mdjini hanyu Ikoni. Hapvo wandru wadja mrani hitswa mdjini hanyu Ikoni. Owasaya wafu. Kamtsina mba mahakama mwashinda mwaifanya harumwa mdji wa Ikoni. Kamtsina mba mwashinda mwaifanya harumwa mdji wa Ikoni. Ngapvo kamtsuka na maore kamwambia na mdjo mfanye budjili. Mdjo mdambe adja uchao. Kapvatsi udjo ntsokaza. Wane bahati mwahundra. Ndapvo nenda Miswiri randzi. Tsa inu tsi mwenesa ni pvanu ka undo msheshele na ndo watwaliza Miswiri wendji wanu. Iyo nde mbaba hati mwaundra. Sha zo ndo djumwa bani pvanu pia ze telefoni izo zidjo mfotwani zila nguo pia. Omsheshele unu. Owanama wadjeni wahe Komori pia rakosoma pvadzima tsa wanu wanu pia. Wanu ndo wanama rakosoma pvadzima Miswiri. Haina mndru tsoka na wana album ena mna inu. Inde hale wadu keza album, sha sidi apvasa Photoshop, haina mndru tsoka adja adjikaza zenda wakati raka uro mpira, nde mba indi ni hangu. Album yahe mafoto wakati raka uro mpira, indiyo narenge meilleur buteur Maurice bo. Utoka utoka ukwelele ye, wene fu ne ze fili ya, ya. Ikabe, ate me ada kutsa inu, si chronique wa tibure, emba, ijo ka udangu. We fundi Mustafa, wela udungo utoze darasa tu. On, indiyo rikonikiwa o université kartimizo msomo. Mndru nikwa Juba, akayo namna iyo. Dja uono mndru apvasa ne, aine udo na Facebook, ngutsandza ike nguto darasa, wala si mndru aparo vira shioni randzi. Shahari wa, arige na connexion, wadjuwa fanye darasa. Ili hariza Mnyezi Mngu yadjo mnika umuri mwindji hunu duniani, ika Mngu apvendze. Djeri wonane he akheri. No harizana, pvantsi karidja zwala ni washenzi rizala tsa wanu, wandru harizaya. We mze wahangu nami. Ohedji, Mnyezi Mngu yadjo mnika umuri mle. Yambarikishe. Oyi nde yadja nami duniani, Mnyezi Mngu yadjo mnika umuri mle, yambarikishe. Na unono ika Mngu apvendze. Sisi bwana, sisi yuan haramu, sisi ndeze fili. Inde lycée ya Moroni, bo Komori. Inde lycée ya Moroni, usiku na kama yori élève lycée ya Moroni. Halafu udjo hunde kaba mtuka udja ndrongo eba ndja ndjibulwa, ni madjambi, nidjibulwa, ni mavushe, nidjibulwa, ni. Apvo ngena mwishiliye pvanu. Mdjomba hangu bangu mbeshoni risala nyi wanangananga, mndru bako mdjini hao. Mndru atsina aulwa hafu Ikoni. Mndru atsina amba ngwapara bundjilio ni serse amba ngode Ikoni. Mndru atso enda tondola apvo avuruzo barini. Ha. Pesa ya oyo kana mwanadamu, welewa, hapara. Si ya bo mze mshago. Karazo mapesa ya varalizo mdji. Mapesa ulo nayo, l'argent, yo ngandjo ite kware. Uoneso watwaniya wao. Sha mapesa mdjo kana yo nasi ezi djo kaniyo. Ukakushibuti wapvirwa mdjini hanyu wafanya bundjilio. Ukakushibuti para wanu. Iyo tsi mali. Iyo malimbi. Esi wasubuti na muhima nyinga zidjani mwambiyeni uka. Watsike mdjeni udjo subuti adja Ikoni. Udjo na karobwe. Tsiko mwahanyu piya harumwa mna 20. Tsiwone heni mwaka ubaliyo mdji, heni mwaka uyeshi. Wangu wa mandzeni baliye mbapvi, ndje nioneso mdji wahangu nazaliwa. Apvanu kopera owadjeni wafungwa wao kwana kodjihele ha Ikoni. Wao waparo wanu wa Ikoni. Voilà, bahi wa Ikoni na keti wao wadjo fanya bundjilio waone. Wadje wao, wafanye le bundjilio, wadje waone kawa wadjo vuka. Ikoni wandru wao. Wandru wao walo na ule sese. Na wadjo fanya bundjilio wao wadje bahi watsina mdjeni udjo wone. Watsike mnangala kudjura ra Ikoni ya farane serse ngari mwambia honi pvanu. Idjo kandza ifanye bundjilio Ikoni. Fo tayari. She serse, watsifanye mzaha. Ngasina utungu, udjo renga place ya gazo. Wallahi l'adhwim. Eko wandru wa serse wadjo ma wala uzao. Wafanye bundjilio hunu mdjini kukwana warenge place ya gazo. Yo nde siku ndjo kutonze ranji. Zemane nyasi gazo. Yerema, wale na shwangu wavundziwa, wavundziwa. Ne sirikali ya kwanzima. Leo. Kalima ilo. Wallahi, le kalima ilo tsika ulinda ike maulama une mafundi watru ndo wazambao. Tsika ulindele kalima ilo, lambwa ne mafundi watru e maulama, ndo wadaili yao, eze ndrongoo za hundra madagazo no wananya. Ze ntsu zinu tsa zinu. Indiyo kopera yambao pvanu. Indo suku Ikoni warwalwa hitswa, watafanyiwa, warendwa mba ilitsona mana madagazo tsa wao pia. Emafoto yo ntsini hunu. Indo usiku wa madagazo ya ulwa wa Komori. Na mwenendo. Indo usiku, ninde ilazukiwa mdjomba hangu yambao pvala kopera. Wela arifu apvasa nge Nice, wela ndala swa Arabie Saoudite. No watoto wao pia warendwa zire, we pvatsina madagazo, eya ulwa ya, eya hafa. Wa Komori. Amadagazo tso, inde le foto ye elagazo. Apvo ri ulwawa, wandru warendwa zirewe, owasa wafu, karitsina madji, karitsina mwenje, karitsina mbanongo. Apvasa, owamezi wangu wadjuka udjuha wontsi pia, wende wambe, ngapvo bundjilo la CRC Ikoni. Inu sa Benimani wodo ulo neze mali za Azali. Wodo ulo dhwamana wa heze banki. Inu sa Benimani. Dahalani uwo nge na tsidji waziri kadha. Maisara uwo ngo présidence. Athumani Bomeri uwo ye djauda yena Azali. Mohamed Assoula Islam wakada yena Mwinyi Baraka apvasa nge nde djauda yena Azali na Assoula Islam. Athumani Abdussalam ngwao djau wontsi pia. Wontsi pia ngwao djauda yena Azali. Azali ngutso waona sopale. Ngutso waona Kleenex ya ufira mafiriri. Sha wallah. Ama zomdia nabiye mndru ulo Farantsa pvanu. Ama zomdia nabiye mndru ulo Farantsa pvanu, riwana we bwana. Lelo nadjuka damina e mwana Marafa. Amine mwana ma Barufu, e mwana ma Ilarifu, e mwana ma wontsi pia. Ngamfikiri ka adjo enda yadjinike eze wizara, yadjinike mali na madji na mwenje. Yarudi yadjani uwe ke kudazo ya, wabba komdjwa na aina mndru yatso samoro na kena tso mpashe itso. Kadjatso subuti yazifanye. Kadjatso subuti yazifanye. Erreur ya ntsi iyo wandru suive mndru. Elarifu oyi daye no wananya ikaulazimu ike wandru wadja wameya nge handicapé. Yani kweze conditions za PHMR, personne à mobilité réduite. Yadolipvwa, ya ukentsi, ifanya una haramu, ifanya ushenzi, ifanya ulaba. Yapvo entsi nge irenga we dhwamana yahahe hata adje yalawe duniani, hauka kana kaudjwa ufanya hazi. Tsuwo mdzadze hahe katsumona, ewe ya ulwawa, ha magari yatsuwo ndo dahupvini, yatsuwo udjola duwani hunu dahupvi, hata harendwa irewe nge itranda dju na ntsi ya pvasa. Bahi ngarambiyao. Atsuke mna haramu haparo hamba nguso iko na ruma bundjiliyo, mndru atsende daula iho hafu msamla ho. Mndru atsidjo abala upvamu hamba nguso iko na enda rwala hitswa ulwa hafu iho. Ba, we, mwanashe wangu para Abdillahi Yahaya, mwikoni, apvasa nge Maore hata, we itibari ya tsongeza, inu bali ya mndru emma pvanu ya roho usiku inu. Inu bali ya remma ya fusa roho, halafu hende andiso wailwa itibari amba, hapveza upashe ba wango toka uwolo mhono u. Entsu yinu, indo usiku, o waikoni tsawa upia, na mwoneza eza hundra waikoni usiku unu. Amada, we Elarifu, ola ramdaidia hata basi ngamwona we namna, e namna aliyo emi ndune ne nkomiyo, tsoi, tsoi Elarifu. Ayi mdjomba hangu ngumbe shoni risala pvanu nyi wa pvamuo mduko bale zembi omo pashe magari, mndru atsende daula wa Ikoni hafu aro barini. Na mbako muhanyu, ba Ikoni kapvatsi wandru wa serse iho. Sheze ndrongo zila itsika, hata apvasa Azali, mna Azali madzi kadja tsaha samaha. Kadja tsaha samaha ya ukana pvanu ele jeshi langu lifanya una haramu. Sha ngono mwezi wa maulida ngwalindao Belu no wandru waka pvala pia wawarenge wabule mihono djao. Na apvo tseno ko walilende Ikoni hata apvasa kapvatsi excuse, kapvatsi pardon. Zila hesi pvahanu harumwa ulemengu. Epvanu mla usoma umezi, epvanu mla usoma indi kweli, wallah tallah. Na mna bebe no mwala usoma. Na mna bebe no mwala usoma nyinyi. Ba mi mtsu shinda na elewa hata. Epvanu mla usoma indi yo mwala. Epvanu mla usoma umezi, mla usoma indi. Ha? Mtsu shinda rambuwa hata ezo ndrongo mwala uzisoma. Mtsu djuwa pvanu mla usoma indi. Tsa inu. Watsuka utsha wambe, weyi mwana ma upara Yusuf El Hadi, weyi Ahmed Hassan Al Mali, weyi fundi, wande mafundi wangu usiku rani komende, wala dungu amba, anika certificat ya ndrabo, indo usiku haflati takharuj. Wora timize misomo raka unikiwa. Eba ni nyinyi zo mwala usoma hindri. Eba ni mndru ala uso atsodjuwa basi, we nde proviseur ya kaya. Wandru wa yapvo. Wandru wa libale yo La Réunion, undo mda itsa we ya mnga mwonao, narenge meilleur buteur. Yo La Réunion iho, bora fanya transit. Kati na kauro mpira. Halafu le, inu marindi na madjanvira wa yungwa tsungo ufira no hiba eze landa. Halafu wadje wana basa inu, wadje waishe fahara rongo wangu wandzo wadjibu. Mpara bahati we, tsendo hedji haraka wana tsuka timi, omwaha unu bo udjoka uono bo fataho. Kene mba tsuka au hedji hufu, au tsinzi badala hele gontsi. Eze, ele kiyo na bango doenda oto, ena mna udungo urongo ze mihadji wa hatru. Tsende haraka sha ngamdjo redjei, munandzo mwaha unu ne do hedji, eka Mngu apvendze. Ndjeni hulile Arabie Saoudite, ba ari ngo doenda ore, o wababa hatru na watsatsa hatru. Ari ngo doenda o warama hiyo. Ari ngo doenda o warama hiyo, iko, uka hama bala, wo do aka walipvia eze mali za hawo. Ngamna hulinde. Basi inu bo landa, ngamdjo ukana ze mali zanyu nda nyinu mzani, kamna uparo djondo hedji. Muhime hata, mwende mwahibe ze mali za sirikali, wabe, de mihadji ya sirikali, de mihadji ya sirikali. E mihadji ya sirikali sa inu idja ngenda hunu, ngendo hunu. Wendza shonga, oyi nde mzungu yanda ribali ya upara Noël Pinochet. So, damine mwana ma ustadh Peta Mada, wakati rakailo Maurice, rakauro mpira. Inu mutru yanga nyoka mtsuko iba landa na uiba mafenesi, no ibe la vanya wantru. Wa, eni mbona ambie mna ngara nga ukana, nga babula o kampanyi, mra tsirara Ikoni ya SRC. Be SRC yo yi wandru Ikoni. Ko utsi madji, ko utsi paro, nyi wandru mlo ne mishipa mra tsene enda si djindru Ikoni. Ba yu ko utsi paro, mra tsiberwa ni mishipa abo, ende abo, ende disambali ya basi, yo tsoro barini. Nyi wandru wase mishipa, na mwambie midjomba yase mishipa. Walo ne, udjo bala puzi yo usa, yo na mishipa kedi, udjo pasula, yo na ko utsi madji, mndru kodjo ro barini, eke udjo utsunga, ili yatsunge. Ni mlo hamili mwazimba ze mba mndru atsise Ikoni ba ngudjo zalo ndziani iho, mwana bese ngudjo mhosa hagaba, ngudjo mtaya mambo, udjo zala iho. Yo ko utsi pare, ko utsi madji, ko utsi mwenje. Ngotso sheri bwe larifu. Ba nyina tapale ke mwono magari ya paizi, wa bainge ka mwono mwa ro barini, nyutso bana mbio mlole mampashi, ya, mwendo mwa kamile iho. Mndru atsirara Ikoni safara lelo. Bata wao pia ngwao dawana Azali, Azali katsu wawaza wanadamu. Mdji wo koko timizi kilometera 10. Harumwa ema inu pia, watsona mbapare, watsona mwenje, watsona madji, watsona ndrongo. Wallahi, mdjomba wangu, wayi, endo Azali ke telefoni pvanu ya ipasu. Enge tsona zani mbulieni pia. Na mwone pare le gaba lilo yapvo. Ena usiku amba ngwadjo watre pare handrabo. Ngotso bure bona ki. Zimali za hatru, ha? Zila Sa yo, na mwishi. Eba ni, wanu wanadamu hindri, wanadamu watsona mba irumbi, watsona mba ubinayo. Ah, na mwishi. Ah, na mwishi. Bwa Ikoni. Djeli ka unusu waonesa uka zila nde zimali za hatru, ha? Zila projet za, nam, nam, tendelea. Ah, shaba. Émergence ya kangiyo Maweni yapvo haki ka msaidie nge yapvo. Émergence ya kaende Fumbuni Belu nge yapvo. Ehe, nge Ikoni émergence nge nunando. Yo ngiyo na kopera na noir. Da inu. Tsu, hadja ngudjuwa shiyo mba nyumba yapvo, yamba tourisme yafanye mba pvala. Ya oyo kana mwanadamu, welewa, hapara na ibu. Karandzo mapesa ya varalizo mdji. Mapesa ulo nayo, l'argent, yo ngandjo itekore. Uoneso uwatwaniya waho. Sha mapesa mdjo kana yo nasi ezi djo kaniyo. Ukakushibuti wapvirwa mdjini hanyu wafanya budjiliyo. Ukakushibuti para wandru. Iyo tsi mali. Iyo amalindi. Esi washubuti na muhime nyinga zidjani mwambienu ka. Watsike mdjeni udjo shubuti hadja Ikoni. Udjo na karobwe. Tsiko mwa hanyu pia harumwa mna 20. Tsione heni mwaka ubaliyo mdji, heni mwaka uyeshi. Wangu wa mandzeni baliyo mbapvi, ndjeni oneso mdji wahangu nazaliwa. Apvanu kopera owadjeni wavumbuwao, wao kwana kodjihele ha Ikoni. Wao waparwa wanu wa Ikoni. Voilà, bahi wa Ikoni na ketsi wao wadjo fanya budjiliyo waone. Wadje wao, wafanye le budjiliyo, wadje waone kawa wadjo vuka. Ikoni wandru wao. Wandru wao walo na ule serse. Na wadjo fanya budjiliyo wawo she bahi pvatsina mdjeni udjo wona. Yapvo ngarilindiyao, heina djanibu. Idjo kandza ifanye budjiliyo Ikoni. Fo tayari. She serse, watsifanye mzaha. Ngasina utungu, udjo renga place ya gazo. Nakata fumba gazo bana. Wallahi lazim. Eko wandru wa serse wadjuwa magwala uzao. Ça fait mal, wallahi, eke mndru ngosheleza ngo za hundra gazo na ila rifu na watoto wa. Mndru kusikiti ho swafi. Ena mna wandru wala watsodiwazi wa mamba imitsona mana. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Apvo apvasa ngwadjo ka udjambe tsasi, tsasi wa Ikoni. Na apvo ngarilindiyao, heina janibu. Itso kandza ifanya Budjili ya Ikoni. Ko tayari. She CRC, watsifanye mzaha. Ngasina utungu, udjorenga place ya gazo. Wallahi l'adhwim. Eka wandru wa CRC wadjuwa mangwala uzao. Wafanya Budjili unu mdjini kukwana warenge place ya gazo. Yo nde siku djo kutoze ranji. Ze mwananyasi ngazo. Yarema, wale na shwangu wavundziwa, vundziwa. Ne sirikali ya Ngazidja. Leo Ngazidja. Izo ndrabo. Abaha, ngashungu waziwa. Bala zafanyiwa. Ndrabo hafu. Leo no wandru waho wa CRC. Na mtahadhari ba unu Ikoni ngasina mabanguzi. Yamba jarahatul kalbi lesa yabura. Jeraha ya mwani ya kalawa. Ngapvo ila wawo hausulufu. Oyi kadjala shioni, ye yadja wakadjasoma hindru mdjomba hangu bo mufti, bo kadhi, bo madokteri. Yakaubidi nde ya daili, Hamada Gazo na ele Arifu, no wandru waridwa zira iwe dawe, bo fundi wangu, fundi Abduraufu wa Ikoni. Wende uhimili Asumani mkababa ngo muhimiliyo. Apvo lelo ngodjo kaudja upvaye uhimiliye urongole Azali Ikoni. Azali haranganya wanazioni haho bo fundi Abduraufu. Azali auwa Hamada Gazo jirani haho mwana mshe waho hafu bo fundi Abduraufu. Azali hatsongezo mdjini hanyu kapvatsi pare, kapvatsi mwenje, kapvatsi, kapvatsi. Pvanu prezida woye kudota pare. A prezida yo urenge ze mali zili yo basa ndo pashi. Adaye ne mndru mshe enda ye nika wandru, wo mbahu wano mbahisa. Yo ndero ili ya prezida hau. Ngambona onyo wanu mwaba msoma mduko djibi Aziza. Tsa zinu nge zambwao ni mdjinga tsusoma hindru, sha unu binadamu, c'est l'humanité al-insaniya. Wallahi, we, twami, kadja paro enda shioni kadja amba kadja soma hindru. E mdjomba hangu e wasayo paro baharia, aparo fanya video tsi yamba ukana. E pvanu ulozi, haka uyelezo ulozi. Basi hamba ukana pvanu kapvatsi pvala shiyo la duniani na tsuweho. Tsitabisho waniza hata wale mwana mi tsidji hunu, tsidji robari ni tsereka mtsolo wezi nkada ni mande. We mdjomba hangu tsoya djangu hamba ukana. E pvanu ngamdjo ka usubuti mame kambala wanu mdjomba fanyi Budjili. Aina mdru nabiye mdjomba he msafarini. Ya uka, eka ngodjo Ikoni. Bala madji. Ute kushubi alendo, shele eke uzimbi, au ke ngwana puzi yori tsade litsa bala Ikoni, o wadone mishipa. Nyi mlo hamili mdru atsira Ikoni, ba ngudjo zalo ndziani hona kapvatsi madji ngudjo taya mamulwa, au ngudjo ela gaba. Bale eke udjo utsunga, andru tso mdru nga wa mdru barini. Zenzi rakadjari mwambieni pvanu, we mdjomba hangu, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, daye na mdzadze hangu, mwinyi unizaya. Eka ngapvo wandru wadungo uhima, waona mwidzi. Ola mdjomba hangu pvanu sisi fami ndzima, pvala ola azalwa hunu, ngapvo wandru wadungo enda warenga Azali wamba azalwa hunu, ariye mwikoni, ariye djau djau. Ari Azali mwikoni ya. Wala ndo washindwa no umezi. E madirecteur, ne maministri, ne madéputé, ne mamera, kapvatsi yashinda djokana nga mdji wambwa Ikoni. Ini mwengoni mwa ezi midji mihuu yahe Komori. Ilo na wandru wasoma harumwa Komori. Sha hama ratsoka nda rasome umezi. Wallahi, eke ngamina muo. Ntsumwona. Yapvo ngamwandiso rantsi Mamadu Hasana Hamadi, udja eze Shafi, wa Ben Sharaf, eze SMS, eze Ashirafi, eze Shaheri, eze Zidani Mohamed, eze wao pia. Mitalala rifuni groupe yo pia. Allah, eke mndru yadjo subuti yafanye bêtise Azali yaifanya, eka ngamina muo. Kodjo amba eke ngamina muo, ngamida mina yetsi wani yentsi yahangu. Kodjo amba usihele be ala ho wana, meze no dimba, eze Umar Mirali, eze Barufu, eze wanu wontsi pia wanu. Nikela mina mndru pvala subuti yambe ngupve hudje shimitsa mihudi ya wiko, nilendela uwe wandru, ke. Yeyo mdjini hangu djo djitina madjina mwendje sha Ikoni, kona uka madji, kona uka mwendje. Eze bali, mndru ama, apvo nge bidiyo nife, nge izo zidjiri. Apvo nge bidiyo, nike ontsini basi ena mna, e madhwamana wa Ikoni, walo daona Azali ya basa. فباطن الأرض خير من ظهرها. Kairo walo harumwa ardhwi rano wa manga wapvo dju. Etsi ndo udjidailiya wananyasho hanyu, wala ndo wadjo mtihani, wala ndo wadjo nda walo weze mfi, wala ndo walimao, warendwa zirewe pia. Warendwa zirewe amamba ili tsona mana. Apvasa kamtsina madji, ondo iho ngudjo redjei dja mndru ya la Sudani. Pvanu itso kaudja na mndru mwikoni apvaha ikenge na maungu na mahindri ni. Ikenge na mitsuna na nda, aina mndru mwikoni apvasa. Hayina mndru mwikoni ibidi ke ngena mitsuna na nda na maungu, yala yadungo uzimbise mafu. O wandru wapatufu wako wone mabisi yahe ya waloloma wandjiya. Eni ule na mshipa na lale pvanu yaruwe, mndru atsende wende utsambaliya arumagama la ndziya Ikoni, ngasina rimwambiya oni. E ule na mshipa na lale pvahanu yaruwe, utsende utsambala Ikoni. Ani fikiri kana, kati ndrongoo dja pvanu dja mwambiya ni kana, da, pvanu ngamfikira ntsuka uriya mndru, ani mi tsidjuha daho la mabaya, tsidjuha daho la mashaka, tsidjuha daho la wadjinga. Sha tsiroha tsende tsisomo. Tsiroha tsende tsisomo. Apvo mimi ko udjoka unshangaza mbari kwitsuka yontsi. Aya, ushangaya. Kapvatsi udjo shangaza mbari kwitsuka yontsi. O warabu wahe zo node tsiwaono. O wahe bizinga tsiwaono. E mapvinda bitso pvirana nayo, ama mndru pvirana. Apvo mimi kapvatsi mba mndru udjoka mshangaza. Sha mndru ubinadamu. Wanu piya wana ro midjini hanyu wanu. We, tsamba wende fundi ya Dutwalisa ku fundi Abdul Baki. We upara Ahmed Hassan Al-Mali. Ismaila Hontsa weni. We Sheikh Ali. We fundi Hadji Djosi le fundi ulo Moroni apvasa woyi. Wanu wontsi piya wakaunisoma no nitwalisa. Basi woyi nde fundi wangu yaremwa. Yarengwa yenda yaulwa wahindi. Woyi fundi Athumani woyi. Woyi fundi Athumani. Orobe yarengwa yenda kautolwe e madjava djava hindi. Ni darusi mwana mshe wa Azali. Ulo ne hydrocarbures yangamiso. Woyi Sheikh Hamadi, woyi nde journaliste wa Lwatwani. Wanu nda waraka usoma pvwadzima, o wanu trende ya iho wakaunitwaliza. Watukufu. Yapvo kapvatsi mba mndru apvasa inu. Woyi Mfumbu na Ali Muhamadi, yado wambwa Fefe. Na wanu piya Hassan Ismaila, o wanama wanu wontsi piya. Raka usoma miswiri pvwadzima. Eze tarehi tsa izo ngaminizo yapvo ngamzionao. Wanazioni wanu no watoto wanu waona ka watwaliza no wazee wahangu wandzani wangu piya wo warabu. Na ndo watwaliza pvo ndo miswiri isomao. Tsa wao piya. Ndjomba hangu tsoyi, amwambiya nu kapvatsi ke mna haramu asubuhi thama ngodo Ikoni harumwa Bundjila tsenda ulwa iho hafu. Bo pvanu safara lelo, ze voti zinu kedjabidi belu, ne groupe yahahe wakena muwe, ibidi riwauwe wafe. Hauka kwadjafanya mahakama, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi marongo, warudisha, e wadjo yafanya. Kapvatsi. Mndru hamba ngudjibiya sizo, yakana kosubuti ubala mwananya djo mdjini hawo. Na mwone pare ya Ikoni. Yapvo ndo pvwa hatru, yapvo nazaliwa, yapvo. Kakusubuti para wanu. Iyo tsi mali. Iyo malindi. Esi wasubuti na muhime nyinga zidjani mwambiye nuka. Watsike mdjeni udjo subuti hadja Ikoni. Udjo na karwabwe. Tsiko mwahanyu piya harumwa mna 20. Tsione heni mwaka ubaliyo mdji, heni mwaka uyeshi. Wangu wa mwandzoni baliye mbapvi, ndje none so mdji wahangu nazaliwa. Apvanu kopera owadjeni wavumbwao, wao kwana kodjihele ha Ikoni. Wao waparwa no wa Ikoni. Voilà, bahi wa Ikoni na keti wao wadjo fanya Bundjilio waone. Wadje wao, wafanye le Bundjilio, wadje waone ka wadjo vuka. Ikoni watu wao. Wandru wao walo na ole sese. Na wadjo fanya Bundjilio wawe tse bahi pvatsina mdjeni udjo wone. Yapvo ngarilindiyao, heyina djanibu. Idjo kandza ifanye Bundjilio Ikoni. Ko tayari. She CRC, watsifanye mzaha. Ngasina utungu, udjo renga place ya gazo. Wallahi l'adhim. Eko wandru wa CRC wadjo hama wala uzao. Wafanye Bundjilio unu mdjini kukwana renga place ya gazo. Yo nde siku djo kutoze ranji. Ze mwananyasi ngazo. Yerema, wale na shwangu wavundziwa, vundziwa. Ne sirikali ya Ngazidja. Leo Ngazidja. Izo ndrabo. Abaha, ngashungu waziwa. Pvala zafanyiwa. Ndrabo hafu. Leo nondro wa CRC. Na mtahadhari ba unikoni ngasina mabanguzi. Ya majarahatil kalbi lesa ya bura. Jeraha ya mwoni ya kalawa. Ngapvo ilawa wa huzulufu. Ngwa wafukara, ngwa mafukara, waliposhewo, watoto mazababi, waona djana na leo, bahi ngwatsoferana nao leo kwa rafu ya Bundjilio Ikoni ba. Na kati na wanamba mahala pvanu mndru kutabiwa. Ngamwambiyoni bo wa Komori shele, nyi wandru mdjo kandza mndro pvahizo harumwa ezi avion, mwenda mwezunguliya, ngamumlahoni pvanu ishele. E avion inu lelo tsena, tsa inu yondo kantsi, e avion, eze mpine zitsambaliye namna inu. Eze mpine tsa zinu zitsambaliya, apvo ngapvo wamfera apvo. Swa ye aéroport ketsi ndjema, leo, ngasina mwezi pvanu. Swa ye aéroport ketsi ndjema. Swa, namwone ndro e pine, Swa eba, ngapvo zindru zitsambazao ze pneu, sha déjà ngammonao ye aéroport namna iliyo, namwone ndro. Nyi wandru mpashao ze avion, kamdjuha, mwenda mwa manifester. Ba iyo tsi namna aéroport iko kaya. Hau mwatunde ze avion mpashiyao. Emeni ya tsaila, AB Aviation tsaila, ngammonao ye avion inu. Ndatsipasha avion yapvo idubu yapvo itsambali ya indja mndru ya wandru wafu yapvo pia. Enyi madhwamana mlo hahaya, ye aviation, enyi wandru mlo yapvo, kamtunde ze avion mbali yapvo, pvanu, mtsodja mwarongowa Komori mwenda mwatwaa harumwa avion, mwenda mwauwa hwifa. Henye, intsi ya mali harumwa, iyo tsi cargo yadjoka ibaliya maconteneur au ibaliya magari, sha wo mna avion wa mafitsi, otsodja, ndo kantsi yapvo namna ya, emba pneu itsotsambale namna yo amba inu tsona mana. Hama pneu ya gari. Wakati mlolo Bourget tsi uzisa, eba ne ze pneu zinu zo fadje. Wala 60 000, yo tsimbi hawa basi, pvanu yo kana ndrongo zindji na izo zontsi pia. Kamkaradhi kwezi masikini wa Komori. Ba zinu karidja paro ziona pvahanu. Mwamba nganyina ASECNA yapvo, mwamba nganyina, indrini, aviation civile yapvo, mwamba nganyina Comeri, mwamba nganyina eze ndrini zo zontsi pia, mashirika 800. Kapvatsi mba wandru wa usu sûreté ya utunda ukana, eba ni nda ibinu. Avion tsungo paswa ze pneu haina dakika namna inu. Eze contrôle za piste namna inu, namwone différence yahe goudron hunu. Apvo, eka ngamwambiyoni, tsa inu hunu, angalia inspection, apvo ngamtundu. Tsibale ligari harumwa aéroport, omoni hule, ikapvo, mna avion tsola wa jaune. Ngamwonao pvanu, mna avion tsole ulo hula, wa jaune. Ele piyo tsalila, mna avion tsoyi. Mwendo tsengeza djau, pvo nabaliya, ele gari nitundao côté piste. Tsa inu. Namwone ze traçage pvala. Ngamtundo, owana ndrongo wao. Zinu zontsi pia kapvatsi mba mndru. Urambuka pvanu aéroport ke doke namna inu. Namwone upande unu. Eze traçage ne namna ilo nda hafu. Harumwa indrini ya EasyJet. Namwone ndo. E aéroport ya hatru ngiyo ama msiru na kudju. Besa ina mndru djo pvanu pvanu atsudjenda ivurize pvanu basi. Nyi wandru mwandzo mdo pashiya, kayiri mndru yapashe mna meli pvo, ya mbaza mapuziyo. Ila nde côté piste, ino côté vide, na izo zontsi pia tsa zinu. Andru dja mwambe, madjamvi pvo yatsona yalo nisho, mwenefu, yo hamba, wenda bala attestation. Na pvo, eze badji tsa zinu, CDG, ya Charles de Gaulle ne ya Orly, eze badji zo aéroport. Sha pvo madjamvi pvo yatsona yalo nisho yo hamba, tsa inu pvanu. Inde ngalawa ya mdjomba, hau ndo mnazi wa mdjomba, ho bo madjamvi, bo marindi, bo mavushi. Unda hupvi, bo. Yo EasyJet bo marindi, bo madjamvi. Yapvo ketsi dja ngamwambiyeni pvanu za ndrongo za husu aéroport na izo. Apvo ndapvo nazisoma, ndapvo niziona we namna wandru wako ukaya, pvanu mndru dona ndrongo, yo triche, ndazila zamba ni mdjomba hangu pvanu. Tsa inu, tswenda fanye Photoshop bo marindi, udjo wone se namna inu ka uparo pvira likoli randza uparo pvira shiwani bo mwenefu. Wakati nirongoao tsi kakani uro mndru yapvira shiwani djani djibu sha ndeze fidiya za ne washenzi wa djeke kudwa nidjibu yo tsa zinu ndo sukura kwa nikoze diplôme. Intsi le ya zihari inu, indeze wa académie. Tsa zinu, harumwa ezi avion ke ngamwamba iza ndrongo wandru wandzo wazi contrôler wontsi pia, bo madjamvi, bo marindi, bo mavushe, bo wenefu. Mndru yatsodjo dja pvanu yarongoa ya unda mwanadamu yadjibu mndru nde likoli na kausome ya académie. Tsa inu. Yo ndo likoli harumwa réception. Eke ngapvo mba ilo ambao sécurité na sûreté. Basi Komori wo kwatsina tsi sécurité, tsi sûreté. Kwatsina baruku walo niyo pvanu. Pvanu eni udjo pashiya avion, ngetsi ndo ulaba wa Komori, ikabidi eni udjo pashiya avion, ya ndo parele shahada hata tsukao, hata idjo kantsi ya sebonti. Na mwone ze piste za avion namna ziliyo. Halafu lelo mndru yadje yaone piste ya avion Komori. Yadje yaone twabiya mada zinu ele kudju na pvanu ngamwonao, kamtsona ndrongo mada zinu. Wetsoka inu gari la mdjomba hatru tso mwikona ndo amba Radjabu anda ude 400, au inu 404, inu avion nda ipvinu. E pvanu ngamwona ubobo wa Komori, pvanu kamtsuona. Ika pvanu inu avion ya buliwa Komori kwali ndo rule. Ezi ntwabia za kina haramu nda zipvi zinu. E pvanu dhwamana, e pvanu kapvatsi dhwamana apvo wahusu avion. Ndo tsoka, tsoka inu ngalawa. Na mwone, e mpine iro harumwa e janti. Tsa iyo. E mpine tsa inu yende hunu. Yende upande hunu. E mpine yende upande. Na pvanu izo no woko, o wandru wapvira shioni, sha tsi nde ze nyashenje ne ze nangarasusu zinu ko taba nizo djazo, zo nyiyo wandru. Na mwone e mpine ya mviyo ze mvu na, e namna iko kaya, na mwone. E piste ne namna ze roko zilo, yo kama ikombe. Apvo kuna ngora mbi apvo pvasadja udji ngotso unda madjamvi na marindi, wao watuka uta wani djibu yapvo. Na tsi mlendje nge odore ngwa hunu bo madjamvi na marindi. Wako uto hibe zindru za wandru, uto hibe hata ziri za hema passagerie. Tsi bure mwenda mwarenge irange ya hema pede mwenda mwakauba he lapitali. E pvanu kamdja hundra range, kamdjarenga mbaveri, kamdjarenga ndjeu, kamdjarenga bile, mwenda mwapvaha. Sha ngamwendo mwarenge lapitali El Maarouf. Ha? Inde le bobo la mvio linu, na mwone e mdjomba ulirengezo. Hende nguli tso djindri, na mwone mdjomba u. Kamtsono twabia meda zinu, wetsoka inu ngalawa. Ngamwona mdjomba u, angalia namna mdjomba u ya kantsi randzi, ko yo tsi namna mdru ko kantsi harumwa ndrongoo za aéroport. Mdru kadonya mena mna yi, ngotsona mdru ya tsonga ribulu. Uwo ba. Mdru kantsi position, parce que eke udo andza udo fanya zi hazi izo apvo, apvo le dingo ngelidjo enda msinde wako. Tsu enda nyama, ma mdru uswali yapvo, yadje, ya milioni pvahitru yapvo, izo pia, kapvatsi hata mba barrière, kapvatsi hata mba ndrongoo, ya honesa apvo, e mpine tsu ya ifwa, dje iwe yapvo, imwamie imtafanya. Izo zontsi pia, kapvatsi mdru wa bila pvanu ngwa kubali. Ya udjo bo ide mlezi mwi Ikoni na Mitsamihuli tso ingwa ngwandzo ya beroko za mvio. Avion ndo huwe namna iyo, directement nge bidi yo, utiye ndini ya wonesa ukana ngapvo danger, harumwa ya avion. Wandru watsi kurubi. Sha pvo avion tso itsabale mpine, ama bekani, na mwone. Tsa iyo itsabale mpine ama bekani, wandru wafanya négligence. Parce que yanu malaba, oko wanu wakana avion, ila nguha, o barinika, hata pvasa wandru kwa, ya mwa tsungo ulwa ni madjumbu, djuna zinkada, nuka pvatsi ndrongoo za wabi. Wanu mdru amado ide za hele foto linu, tsuka bidi mumtre harumwa brouette namna inu, mwende mwa mdru barini, wei, wani tsuka bidi mfanye namna inu. Wei mwa mparisa ibidi mumtre harumwa, linde le gari ya bidi ya pvahizo ende ya latso barini. Ngutsetсе ndi rwa kurashi ya pvaho. Wei ibidi ya tsotwa gari namna inu, mwende mwa mlatsi. Haina usiku, haina usiku basi, Komoro watso twa harumwa avion zao, lazima, inu avion nda ipvini, inu ibidi tsiparo djodju. Bo nyinyi na uzulifu wa udu, nyi na udu mwaona gari, nyi kwa na tapala, mwandzo mdona ube. Tsiwe mkojo mwa lapizo kanyo, nyo ndo masafarini. Kedja kabidi pvake mdru ya pasha avion, pvanu wabe godo, na mwone mpine namna tsambali ya pvanu. Pvanu bese pvanu nganyi na tsongwe na mabiru pvanu, kamtsuona. Pvanu ngamwona mpine namna tsambali. Pvanu ngamwona kamtsuona. Hama avion ya nda ya bali ya conteneur na magari na indrini, wo mna avion mafitsi. Inu ibidi mwende mwa ilo barini zinu. E pvanu zinu mana wandru zitso djolo usa wandru inu. Ewe ndo pviye mwenye avion inu. Wallahi ke inu nda icontrôler. Eke ya djodju harantsi. Intsi avion ya kwana ibali wa ilo. Na mwanga le twabia za kina haramu tsa inu. Ena mna ya lala hata na mwone. Sha pvo ketsi dja pvanu ndjeni mwambieni ukana na mdai. Ayi vantara we djau, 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 djau. Pvanu Mwenyezi Mungu harumwa surati At-Tauba hamba, وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Pvanu ala waende, tsamba ntsi zambi. Ala waende hunu yende yame mapesa. Ala waende hunu yende yame mapesa, rimtrende yalele ramba ngapvo fudjari tsilo la uwa wandru wahafa na mdjesheleye mtsinike bwana uomba hindru. Tele tsi watrini ya mtsanga. Kwadjare sevelwa. Ngamwona usiku na bale barua na kaendo pvanu iko. Wallahi ilo usiku na bale barua na mwonendo. Na kaendo ambassade hunu. Iyo nyumeni pvanu. Hala waende yame mapesa djare seze voti. Basi wona isa na recevewa. Omuoni, wona recevelwa. Tsa inu pvanu tsidjo muoni na mwone. Yo ndo muoni bo watukufu. Tsa hunu. Yo ndo muoni wona isa na recevelwa na tilo muoni. Kadjanikwa hindru, kadja recevewa, kadjanikwa hindru, tsihu, keye. Halafu eze, ezingabwe nene zifinkuli yadje pvanu yadje ado teta bari fararongowa. Tsimziya kadjarengwa. Ngapvo mwana amba mtukufu yafanya baruwa pvo tsi bala tsende hamba ntso, be sharabu shawo ngedjo undrwa mana leo, tsa hunu. Hala wende yame mali hunu. Tsi mtrende yahende kadjanikwa hindru mndru aule shambwani. Haredjeyi matsaifu. Haredjeyi matsaifu. Pvanu raha ledja ntsi yatsa pvanu. Ndo mahala nina laho. Tsamba ngapvo mna haramu tsuwo, mwidzi tsuwo, pvoko haro tsentsi ya hatru haringa mumsaidiya ona mtahadhari. E mwanadamu wo hatsongeza ngaridjoka umuyengani. Juzi rivoti katwari harenge ze matshi hazirese na izo zontsi piya. Hatsi damu katsina biya tsuzirenda singari mndrekeno seoni. Mimi Fakharuddin, e bourse ya hanyu, yamba bourse Beiti Zakatil Mali, mna msaada na kausoma université Jamiatil Azhar Sharif wanda nyi de mwanika. Mtsimenyeze ndjema za hanyu, hasibabu de le katili la bwidzi lila, lamba Assoumani Azali. Enye, na mtsimnike mapesa babu katswandza rese voti. Atswamba karisina nafasi ya uresevi. Kadjaregwa. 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 Tsimzinga manya Assoumani mkabwabwa kadjarengwa. Nandja shanga zomba. Apvo nge bo watukufu. Haina mdjo udja pvanu ngamdjo uliheleleya. Tsiwamba bo madjamvi, apvo tsiwonese zo liko tsa zinu ndo mpira. Indo siku narenga e meilleur buteur harumwa e Océan Indien. Wo ndami. Ngawe wakati yo, wakati nakauro mpira e majori nakauwandza, namwone majori nakauwandza wakati yo. George Weah, Jay-Jay Okocha, Marco van Basten, Chris Waddle, Papin, Sonny Anderson da Silva, Stoichkov, Ronaldo, Alan Shearer, Mustapha Hadji, Dennis Bergkamp na Suker. Wao nde majoueur wahatru wekaya wakati rakauro mpira, wao ndo wakaya. Wao madjamvi utsodjuwa pvo tasi wone uyi malindi na madjamvi na maindri mdjo pvanu wadjo ushefa harafanya direct, udjo wambe ngorongo. Eba ngorongo hindri. Eba ngorongo hindri bo mone fu pvoko, eke tsidja kama ngorongo za mviyo pvanu tsa zinu, zinde ziyo za hangu zo académie. Bo mwendza shoga. Apvo eke tsidja kama yelezo pvanu ya ukana, intsi hake za mviyo mzirumiyao zinu. Eze kodi, neze sharia za uzo za mviyo piya tsa zinu pvanu. Bo madjamvi shonga. Udase baba ni zinu ndrongo bo kwandu wandu wakantsi sioni wazisomo randzi ze kodi zinu piya. International Air Transport Association. Inda inu ambao IATA. Association Internationale de Transport Aérien. Engono bo madjamvi bo mwendza shonga. Yapvo emna mviyo wo yapvahizo wa Komori. Yenda yarora, enge mdjo ishiya izo mwadjo ambilwa. Eyo mviyo ifanywa mahandau. Eba nungiyo djau djau. Sha pvo ngwadjo pvahiza wandru wende wafe, enduza woyi, ndudju, tsoyi. Yadjiya dju, ola, wala, ya mviyo ikafoti ya ndopvi, ola haremwa ni malezi. Pvanu bayike mndru adangu harumwa mviyo ngodjambe, waremwa ni malezi. Yele nungu walo niyo basi. Zinu wandru wazisomao. Tsa inu pvanu apvo e titre yahe académie yo hambwa EAC, Association, International Academy for Computer, Hotellerie, Tourism and Aviation. Inde ze likoli rasoma bo madjamvi, bo marindi, bo mavushe, bo masasa. Pvanu ngamwandzo wadzadze hanyu no wadjomba hanyu ke ngwandro wame, watsitwa harumwa mviyo wende wafu. Yo nde mana nilo pvanu nambao. Dudjutsu. Amba, eke wishiya mndru wavumbulwa uke emze nge mrahafu. Wo ndudju nde yakahamba. Emze nge mrahafu mi tsina ta problème. Bo ndu. Ngawe mrahafu. Ngawe mrahafu na mwishi. Tsipvuwa wandru wende watsahe na zira wadji. Wamdubi apvo wamlindro tsandro. Jeshi la marahaba, le jeshi, ne ze forces de sécurité za hatru. Apvo wakati wa Hey, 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 hey. Enu na wake mndru ya wandru uli wandru ni Mngu. Na wake mndru ya yanambiye wanu mana wapozi gelegele, dapvo yamba hindri yata ya wapozi gelegele. Ya, o wadzadze, o wadzadze, pvanu zigelegele kamzipvuliya uhindri. Eba ndapvo wamba kwa hindri mpao zigelegele mndema ukotsi. O wadzadze pvao, wala Azali hamba, Mnyezi Mngu amba nihibe hamba wala wahiba ka, e Kur'ani isomwa na, ye, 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 ye. Areme kotsi. Ye, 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 ye. Bo wadzadze, eba numliswa hindri bo wadzadze pvanu. Na wake mndru pvanu yanambeza ho wadzadze. E wadzadze waishiya ndudju ngurongowo. Ele jeshi lini tili baradhi bale jawita. Ye, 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 Bo wadze pvanu mdededje pvanu, wanike bidio pvanu mdjo mtwaru mwa vio, apvo pvanu, wa udele buru wetili, ila mwende mwalatsiwa. E pvanu ngampozi gelegele daho ya renda kweze. Pvanu mdru djambe, le daho linu kuu. Ke mlema ele nele feleke, le daho linu djema, le daho linu kuu. Linu daho bo koli puha ndo pvina wanu ndo wenyi bani. Wakati la mdjibiwa bo matweze kodo marumboni, mdemele koti. Sha ngamtsodjo ona mndru haritowa zono nde kutsoda kusa wandru na nyuma mpula zigelegele. E pvanu zigelegele zaidi bo watsatsi. E pvanu hamba itira zata mpo zigelegele. Wadza, ivyo kaka iri belu rana nyiba nyinyi watsatsi mwa babsai. Na mwisho watsatsi. Des forces de sécurité za hatru. Ha. Le jeshi ne ze forces de sécurité. Eli jeshi dali langamiza ma djakazo na Muti, na Faiswali, na Salimu, na Bapale, na Ndjambeni, la ranganya, la Ndjiyabani, la ranganya. Livumbulwa, o watsatsi kwa po zigelegele. Halafu ngwadjo amba Fahari ngwalapiswa. E pvanu mlindi bo watsatsi. E mlindi bo watsatsi. E pvanu mwisha izo hamba tampo zigelegele. Hamba pvanu ngamtsuko udjani mrenge zizeni ngamtsuko ukacha wari djibiwa marahaba. Hamba shene jeshi, na pvo ngamtsuka le jeshi lo wanda wana duko hibe mitsuzi, nele dziwa, ne zindru bo hila. E pvanu ngampo zigelegele hindri. Na wakembia nambiye sha tsongezo watsatsi wanu wapo zigelegele, tsi zifikiri hata. E pvanu zambwa pvanu hindri, e pvanu ntsielewa, e pvanu zadjiri hindri. E pvanu watsatsi ngampo zigelegele hindri. Wababa bila e pvanu. E pvanu ngamyelewana, iba pvanu wakati mndru kotsuamba kana ashe, e pvanu kairi mndru adjipulile ya jele, pvanu mi ndo uyelewana imi. E zigelegele za hindri bo watsatsi. Ndudju harongowa, apvesheleya wedzi, na wafiradji. Mahiba mitsuzi. Ha? Mahiba dji yatsupishiwa, mahiba dhahabu. Hawapveshela marahaba ndudju, bien sûr, wo nde mwananya, wo nde mfanana, wo nde wapu. Nge pvanu nyinyi zigelegele ngampo zigelegele za hindri bo watsatsi. Amandzo mneleze, na pvake mndru yapvo yaneleze, mtsatsi mdzima, udo yapvo yaneleze. E pvanu zigelegele za hindri pvanu apvasa. Na mwishi. أوقفوها. Kana, tsipveshela marahaba, le jeshi, ne ze forces de sécurité za hatru. Aka wakati wa Hata ye, kadja kauli nda pveshela marahaba. Aba, tsiwapveshela marahaba, hauka. Pvao wandru wao wapo zigelegele basi, basi. E pvanu mndru amba tsipveshele le jeshi, mdjuwa uka linde le jeshi la wa Faiswali mwana hanyu. Bo ndani. Linde le jeshi la wa Bapale la Mdzihanamu. Linde le jeshi la wa Hamada Kazu. Linde le jeshi la wa Mutwi. Linde le jeshi la wa Salim Nasoro. Linde le jeshi la wa Ela Nobi. Aimani. Linde le jeshi la ngamiza wa Komori. Linde le jeshi la wa hibe mtsuzi. Hamba tsilipveshela marahaba. Ele jeshi kadjatimizi, ngwendo yaendelea, halafu mdjuwa kampo zigelegele na urema kotsi. E pvanu kamdru beni. Pvanu mwisheza hangu, au pvanu mwelewa. Nde mndru amba Azali kadja waeza masaili. Pvanu ibidi nimsamihini, uka pvanu piya mwezi wa malala, upiya. Ha, na mndru ke mwishi. Le jeshi, ne ze forces de sécurité za hatru. Aka wakati wa wafanya za kufanya, o wandru waka harumwa tabu, wawarenge wadjana wapvo ntsi djuwa. Nirenge fursa inu, nipveshele marahaba wananyasi wa Bushini, no wananyasi wa Ethiopie, watsanganyiha ne majeshi ya hatru hunu. Wananyasi wa Bushini, no wananyasi wa Ethiopie, warenge ze similiari, pvanyu bo wendza shonga nganyi yapvo ngamtsungo urenga na zira mo mndra mpira. Halafu mdja ngamwandza warumwe siasa mdje mribwiliye sujet ya Nazira apvasa. Ilo ndaba mkomori udjo fikiri kana wao tukofanya mahakama ya Nazira pvala. Ilo ndaba udjo kamba pvala ngapvo tukofanya mahakama ya Nazira. Ewe ndo pvo tuka hukumunasa. E mahakama nganyina enda. Nganyina juge, nganyina mufti, nganyina wandru. Batishe wala Idrissa, ntsudjo wala wamba, ile jeshi kalitsuka ukaba ngapvo wandru wandzo wamenye. Sisi kalitsuka u prêter serment. Kalitsuka u prêter serment, kalitsuka ula amini. Bwe Idiri. Idrissa. E pvanu udja ngodjuso makurunundu, e pvanu kudjaonesa hundra. Djaza, pvanu ngodjo uridjusize makurunundu. Kalitsuka u prêter serment, parce que ngo piya, djo, parce que iyo yamba ifi, pvanu kudjaonesa ka mstaarabu. Ngo mstaarabu kudjadjo rumwa ne ledjidjinga ilo ne wene fuwa. Non, non, un homme averti, il va en deuil, après, il y a, Utanga terroriser da, bwe Idrissa. Pvanu ngofikiri kana wana wafikiri kana ngwadjo ka ruwa vote. Sha ngami na suala ndjo ka uluzisa. Epvanu wanu ze candidature, kwa mambo ke surengwa. Enga mdjoka ufanya, na pvwake mndru yanidjibu yapvo. Owandru wadjindza wanu 800, wamba ngwendo harumwa ze voti. Eka wende wamba kamtsuenda harumwa ze voti, enga mdjoka ufanya. Ngamdjo wana, au ngamdjo ulala msiwa mdru la marongo, Azali yarenge yanike mwana, au ngamdjo fanya. Wanu kweli ngapvo wandru walona furaha uka Azali hawaliya, ukana nyi de mwendo mwake, pvadzima nami unu mwa. Wanu yetsuka bide, washinde. Atwayibatu li twayibina, ende pviya tsungulwa ni Firauna, esafara lelo, ende yakenda ena Firauna warotse ntsi. Sha Mnyezi Mungu hawatsambaza. Sha ihana pvurwe de iwe. Mngomndru apvurwe de iwe. Junaid apvurwe de ule. Mungu hawatsambaza piya. Ah, lil musiba soda. Tayari ya seri. Ola kwa aéroport. Ngodo hula. Sha Buhani. Apvuru hula pvahe. Wadzadze wa Mwali wa, udjuwa kama nuko Komori hama wo handza mndru ya warende wa mezi. Tsiliono wa Mwali lelo. Yo affaire ya lelo, o wadzadze wa Mwali waheza usha Buhani. Apangiwa djimbo. Kamtsiyani. Inu ntsi pvo kenge tsuko tsa mndru ya bale makaravashi, yadje ya ware yo ndro. Yo ndo wakati mbese wadjula mwa wadjukana wanu si wanadamu ibidi ristehilo. Mndru natso bale makaravashi yadje ya ware wa Komori wanu. Yo ndo wakati wadjo udjuwa ka pvanu nga mwanadamu ibidi ya nshindo. Tsu wo ndo udju kamtsiyani. Watru wazee mwao, wande marahitswa, wande mafujari, yande madhwalimu wangamize ntsi yahatru tsa wao. Wangalizi wandzani. Tsa wao bo wa Komori. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahi pvanu inde namna Azali nanyi wa Komori mliyo. Inde namna Azali wa Komori mliyo. Kamumlisa ono mnosa pvahe msekulani sapati. Na mtsodo mlisa no mnosa pvahe mndani mapvi no mndani na mamba ilitsona mana bo wa Komori. Izo nde zalingana nanyi. Peuple fatigué. Peuple fatigué. Hawla wala quwwata illa billah. Tsa inu wanu. Un avion atterrit à Mohéli avec deux pneus crevés. Avion nge atterrisseo. Avion nge ikontsi yo harumwa aéroport, eze pneus zo mbili zitsambaliya. Ngamwona kutwabia mada zinu. Salamtukum. Asama salamtukum wa. Mwenyezi Mungu na arinike za kheri. Be udjo kandza mbeza he Komori. Apvo nge apvo ngarimpara woni bo watukufu. Mhimendo ba Mwenyezi Mungu djo rinike za kheri. Nyi mamera, nyi madéputé, wahe midji yahatru, ndizo mngwandzao. Wandru dja mwambe, pvanu wewe ha mera unu mwaha ndopvi, e upve ha député unu mwaha ndopvi. E upve ha mera unu mwaha ndopvi, e upve ha député unu mwaha ndopvi. Watsamba ze midji, watsamba ze miraya, watsamba ze mabavu. Wao wadjihundru watsambaliya. Kamkomori nge daba, ngena baki hata atimiziyo. Basi wakaudja wapvaweke sisi. Eze voti zisa zikurubia. Ngwapvezo haraka wende warenge range yahe mapede. Wapvahe elapitali, ike hama pvala elapitali tiyo isangele yake tino mone. Na mwende mwauzisa ina mndru yapvira shioni, wabwa inde range yahe ma LGBT. Nda iyo range ya ajabu inu. Iyo nde range yahe kaumu Aswahabu Shimali, kaumu Lutwi. Iyo nde range nde ze symbole ne ze couleur zahao, pvanu ngasi manga ngariwonao ngarishiyao. Ntsudjuwa pvanu wamnika mba hindru. Tsu, arenge hadja basi ngwandzo ike yapvo. Sa izo nde za sinyi zahaho, zahe za range zahaho. Izo nde ze sinyi zahawo wa Komori. Indi za arc-en-ciel. Za uka, ngwadjo djuwa undjila na zibani piya, mdrumme andjila ni zibani, na yena mdrumme, mdrumshe andjila ni zibani, na yena mdrumshe. Tsa izo. Izo nde zatsoba harumwa e ndini ila uyo pvala. Harumwa e lapitali ya hanyu tsa inu pvanu. Na mwone. Tsa iyo. Bahi mwendo wangaliya ndro yapvo, ngamtsuko parisa hunu tsena. Nda izo. Sha ngamdjo nde zidjuwa ihwe. Nge, sha hatru ndo hamba. Nyi ma député, nyi ma maire, nyi ma gouverneur. Ah, Moroni. Ede mdjo ka urenge place ya Faruata. Ah, Faruata witse manda ila basi kapvatsi marogo ya djiri. Ma maire kwadja fikiri mba iza projet za uhundre midji ya hatru ne. Sha wadoni nda mdru ndo yalole hada. Wa isa ndo andzi hola mairie. Mdru ulo hunu yende yalole, bahi ngodo andzi he mairie, yalipve mairie mna riali basi. She ze mairie zilo hula ketsina hata madzi yafanya. Kapvatsi hata mbaruo. Nge, izo ndizo nakandza nimwambiyeni, ngamdjo mlahani, hawishili ya mdjomba hangu, dakika. Haina udjoka usa Ikoni, taarifa yaho mdji wa Ikoni, udjoka andza asa Ikoni, yende yafanye mahadisi iho. Bahi ngarimwambiyao ni pvanu. Wesha buhani lelo. Tsu, pva. Ede kina pva. Tsu. Wana shabuhani la turu. Kamtiyani. Wandzo yavutiwa pva. Yarende dje pva. Wandzo yavutiwa pva, hem kamtiyani. Hawla wala quwwata illa billah. Bahi, nyi, nde namna mliyo. Lelo ngwadjo dja wamfwariya ni hata usiku udzima. Halafu emaha mitsanu idjao, mcreve. Sha Mnyezi Mngu nge nasi. Sha hatru ndo mla mwani ya ukana attention. Attention. Eze avion zilo Komori yapvo, izo avion zaola, eze mpine ngamwonao ezadjiri. Kamdjuwa mwadjidailiya. Mdru atsukuwa la djamba, si nde rendao Ndzuwani, ba ngamwonao, ngamwonao. Izo tsi mpine za nyumeni, izo mpine zaola, avion, nge ikonti eze mpine zo mbili zitsambale namna iyo. Ngamwonao bo wa Komori. Tsimlahani, ntsina hamba tsiwono danger, ndja mlahani. Ntsina udja na bwana fungwa ukana, ndja intervenir, harumwa danger. Yanu mabombo yenda yarondolwa, rowa yaregezao na mwone zo ndrongoo izo zontsi piya. Iyo, tsa iyo, iro harumwa emba janti, ngamfikiri, iyo ibala hindri, iyo ibala mizinga, iyo avion nkodo. Iyo avion abaliya wandru tsenda pvo, ode yatsambaliye yapvo, wafe yapvo wandje mro, oyambwa ati ya yangali habereha hata pvo, dakika ndzima, ngudjo ishiya hari mwani krempweshi unu yapvo pvahe, iyo tsi nde namna mndru yako ukantsi harumwa hazi ya malizo, harumwa professionnalisme, iyo tsi nde namna kobidi yakentsi. Izo kedja ya pvanu, wakati avion waisawa, ikaubidi pvadje ma technicien, wa irudi izingiziwa, o secours tsena. Ilo tsi bombo la gari ladjuka limenya ngwandzo changer pine. Yo avion. E négligence inu, inde ya mbehani kiya kiya, bo wa Komori. Inu ibidi itundu ukana, eno biya djusi avion inu. Avion yo kantsi mndru djadja itundu. Pondje hatunde ze ndrongoo piya, avion ketsina na mndru ni mtiti wa unéglige. Dès que tu remarques que avion kena udjo udju. E inu avion nde ipi, tu wamba hata magari ya 500. Kedjadjo kantsi iro ina mna inu. Eba inu ibala conteneur. E inu ikao kantsi harumwa meli. E inu avion ya guerre. E inu mba avion ya ilo yapvo yamba nge ibali yao wanantsi wa ili wararu basi tsiyo, mba pine ingiyo ama. Bashonga mdru abanguzi. Halafu zinu, hari yapvo ngapvo ASECNA, wao ndo wabirili yao, indini, yapvo ngapvo IATA, yapvo ngapvo Comeri yapvo, yapvo ngapvo aviation civile, yapvo ngapvo sûreté, yapvo ngapvo wao wontsi piya. Kapvatsi ushindo watundu, e inu avion nda ipvini, e inu ya ndopvi, e inu sûreté wanda hupvini, e inu ingénieur ne ma mécanique wa ezi avion nda, eba ne ma ingénieur watunda ezi avion, e wanu ngwanda hupvi wanu, eba ngamwona kamtsuona bo wa Komori. Djedja tsi humwe mare pvanu bure bure ha wandru bo Kongo wandzo wafe pi. Pvanu itso bidi yadja mba hizeni yapvo, ya mndreno barini. E arudhi wiyo itso, ikentsi ifikiri wiyo she. Watsike mwanadamu we ipvande djumwa tsi yapvo. Itso kobidi mndru ya mtoni piya ndiya mndreno barini. E arudhi wiyo ilole ya me, e pvanu wanu wanadamu hindrini wa enshiyo djumwa si pvanu. Na mdru hepvo ntsi dju ya wentsi uyo yidjifikiri ye uyo she watsina mwanadamu. Ukaba sina bahati mbi, eba ndo wandru wenshiwo pvo djumwa si pvanu. Allah, hata bombo la gari ntsu amine ke lidjo paro djo crever namna inu. Bombo la gari la ola, litsona contrôle technique. Kedjize avion. Eba neza hundre Yemenia. Eza hundre ya aviation kedja msomani. Sha inu juzi tsena kam, ntsudjuwa inu mwiro ndo wada hubi wa Komori. Inu hari avion ya rondola juzi pvanu djapvo yambwa Air Comores. E inu yando be shonga shinu. Inu ibidi zilwa tout de suite pvanu, wani ibidi mporte plainte pvanu. Watsu wado wadungo uzungulia. Wako mizi ya tsawu wani pashe shambure rawenda Maore wa Mwali wa Ndzuwani rano pasha avion. Kapvatsi aéroport, kapvatsi avion. Zo mbili ngizo na risque. Maudu wa mtru kamba kamodo kampani yapvo sha. Skini we yatsodjo pashiya ndzima wenda, wandru wadjola mwa wafurahi. Hama napvo wandru kanda wa mrengo, wandru wa mbale, wenda wa mndru barini. De namna iyo. Yanu mabombo yatsukobe hola kasi, jazakallahu khairan. Inu bombo la kutsobe hola kasi. Intsi avion inu ya ukaiba kipvanu inu. Inu bombo la kutsoda la tsola kasi. Sha pvo, oliyo na mido wa mboka mtama ida daula haki. Yena mwele boka, kwa ndo djomba hanyu wazulu, ndo atuka udo pasha ze avion. Wabaizi wa mo, odo wa robarini. Temda mda.